Bye. này. Mà chờ, có nhận ai ra đi không? Mà chờ là mà. Đồng đa chờ các năm tiền tàu bên này. Hôn sao lại không nhận ra nhỉ? Chào, chào anh. Chào anh nha. Đồng mà chờ mà thảo ăn đồng đa chờ các thứ năm tiền tàu bên đồng mà du bên đồng. Mà đi nha. Ăn ti tóm hưn nong nảy dú đa pon pok lai. Ti hưn nong nảy ni ná. Dá nảy ăn ti hưn nong nảy á. Ăn ti hưn nong nảy ni. Mi đảy đầu. Mi hổ lọc lăng ni, ông kế ni. Này ông kế cái đứa. Hổ lọc lăng kính á. Tăn lăng kính thế á. Tắt tao đi ngông á, chữ mẹ. Ăn bố nọng nè. Mự con Thái mi thảy đảy yơ. Bố nọng ni, mi tu phi phăn mà kin khảu chang pay tẻo tẻo, bố nọng kin Thái đảy. Sư pay nảy mi nọng. Ná. Bố nọng ni ná. Binh pay binh tẻo ná. Binh khẩn binh lòng hưn nọng mi pay tức hưn tu đăm hăm nảy. Chiên nảy hưn nọng Thái mới mơ tảo xin mi đảy lỏ xin nảy đa. Ăn ti hưn nọng ni mi tu mô đảo căn thơng mà. Mà cắp mà tu phi phăn ni. Mà xin nảy. Mưn ăn hưn nọng ni mi tu nọng Thái mơ ná. Thái mơ đột xuất nảy là tu ngô đảo mà căn thơng mà chá thá. Chá thá là trước khi là ông, Tui pi báo hả tui nọng. Mà mình ống cái này cũng mới xài thỉnh bên phay ná. Sư bên này mi. Ăn tui nọng, nọng hơn nọng này là. Mình mới xài thỉnh bên mình hâu. Mình mới xài quay bên hâu sư bên này mi. Ăn này mi lúc đi mình tăng lắm ná. Ná, mình lúc mình tăng cơn chập chập nè. Tui nọng này là ăn hơn nọng, ăn tỉ hơn nọng mi đảy ơ, ăn tỉ hơn nọng đảy ní. Chia này bố nọng Thái bên mơ khổ đấy ơ. Thôi, mơ khổ lên mà tui ngộ đạo căn sớm mà mình cha thả mà au tui lúc, tui nọng, lúc nọng, nọng hơn nọng với pay ná. Pay nào pay đột xuất thôi ná. Chia này ní, chia này là mình Thái bên mơ mình kích thêm lấy là chia này là mình cái thầu nọng này chia này. Thì mà au khăn mẹ nọng pay mơ khảu mô mon pay đấy lô. Chia này au khăn mẹ nọng pay khảu mô mon pay sai ai, khảu tăng sai du á. Tui nọng, nọng tảy nhìa, tảy sam đăm này mình mơ sam. Tảy hả lắm, tui nọng Thái này mà. Nọng Thái này tảy hả lắm. Hả sạc cơ mơ nhà hả chung mơ tỉ hả sạc mi đảy hả chung mi đảy đi. Lao tiêu hả sạc cơ lao tiêu mơ ngộ đạo căn, tui ngộ đạo căn sớm mà. Mà cha thả mình à, cha nả mình là mình tăng tự thúc bản ăn bản thân mình Thái à. Thái pay ná. Chia này Thái pay cứ bảo Thái mình pay, Thái đảy yên ư, mi yên đảy đâu, mình đang phán nả tui mà đấy. Mẹ nọng mình đang hăn đấy ná. Mi sư là mi đâu đấy ná. Mình đang hơn chăng, mình đang mà đấy ná, mình ốc tha hăn mình ná. Ăn tỉ hơn nọng mi ngộ đạo căn sớm, ăn tỉ hơn nọng này, nếu mà du đi là cảm ơn mô đảy, mi cứ du đi, mi đảy du kế, cái tỉ tóm này, nọng mi sống tui ngộ đạo căn sớm này, tui cắp mơ tui đăm hăn này. Trước khi bố nọng là Thái mơ tui phi phan nhà, mi tự Thái cái lần đầu đấy. Ná, cái nọng mi sốc bố nọng mà tắc tay. Nọng giòn, cái nọng giòn. Lâu ăn hổ lọc ní, mi phúc xạ khảu đảy, mi phúc hương khảu mắn. Thì nè, ní ná, mi y số mự lọc mà lá, hơ nọng ní, phúc ăn hổ lọc này ní, ní sai ní. Mình những khay, mình sẽ đánh ngộ đạo căn sớm ăn tỉ này, tui ngộ đạo căn sớm này, ăn tỉ này ní, là mi tui ngộ đạo căn sớm nha, ngộ đạo cắp mơ tui đăm hẳm. Chia này mình hết hồ đấy. Chia này mẹ nọng là cái khiêm này khăn bên này cũng nhận Thái lô, và bên này nhận Thái lô, và nhận ai bên em hăn lục hạ sắc mơ, mẹ nọng cũng và bên này có cũng nhận Thái, cũng nhận du lô. Chia này là cũng tập chứng bên em tháng, cái khiêm, ba này là tui khơi, tui cái thảo nọng này là mình khổ lấy chủ mà nem tháng cáu lô. Bên này chủ, bên tôi nem tôi say lục lô, say bố lô, bên này. Nọng mi tức cái ngộ đạo căn sớm mi tức tui đăm hăn này nha. Mẹ nọng bên thằng Nga, thằng bên cậu này, Văn Nhị cậu này khám cá mơ số S này là cũng giấu sau yến. Nhưng mà khám Z này ná. Nhưng mà bà cầm hả? Bà còn cầm. Ủa, khẩu cái này là thằng Tuấn đi. Khăn mẹ nọng này, mẹ nọng này, xin này nọng khảu mổ, bố nọng au pay mổ mon này, leo tui nọng hơ nọng Thái này, xin này, mẹ nọng kích khiêm này ăn khăn mẹ nọng tang pay mơ ăn cốn mạy nem tháng, cốn sai. Tui lục nọng, tui nọng, nọng này Thái đột xuất này là tui nọng xin này là Thái khổ lấy. Xin này Thái pay mơ ní, pay mơ xin này là xin này phải sống mình cấp mơ năng hâu năng hạ, sống mơ khẩn tăng sau báo pay mình chính đảy hôn nhung tăng hôn hỉ, bố mi là mi đảy yên đâu. Lô, lúc quán rồi hốt chiêu này, bố sư buôn mà hẹt xin tăng đảy hả? Hẹt tăng mà đấy à. Lúc quán là ốc sai kì, sai.